Eizooba rya nyimwebazyo omu makuru gaitu agaconcwire tukorekire abatuura ba Kakomo omuri Mbarara City North barikwetombwita ahabw'abakozi ba kanso kuziika emitumbi haihi na daamu y'amaizi agu barikukozesa omu maka gaabo kandi hati twakuratira enshonga egi omu kanso kandi ekyasharwamu n'okugira ngu emitumbi eziikurwe eze kuziikwa omu gundi mwanya. Kwonka ka tukaba tugira ngu it is an emergency, ku eraabe eriyo bagitaireyo kukanywa omu daamu with immediate effect Mayor and Town Clerk, Speed mbwenu speed maraduku ninga speed speed eshemeriire kuba yarugireyo kwonka tihaine okwikiriza okuziika omuki omu maizi. Mbwenu orukiiko oru nirwija kuba niru addressinga issue egyo so please abanyakakoma mutakagyenda nimugira ngu batureteire semi-truck aa aho nokugira ngu it was an emergency yomwazyo nambwenu nka hati kubarareete as we talk now bariyo nibareeta yesterday we had a meeting here We said as they bring hati nitwija kutwara omu south yes that's what we agreed where do we put them? Enjura ku yaakugwa, egyo emitumbi ei baziikire aha daamu, amaizi ago nigaza kusiisikara. Then then tuze kutegyereza. Kandi akumanya eitaka ahu riri. Reero tarikubaasa kutugambira tukagyenda tukiha dead body ei baziikire aho, tukazitweka tukazishifitinga tukaziteeka hariya. Omu kanso egi hoona hahinguzibwa ngu habeho okushutama n'abatuura omu byanga byabo, okuhaana obwengye aha mataka agaratooranwe kuba nigo gaaba ag'okuziikamu omu byanga byombiri, ekya Mbarara City South hamwe na North. Naitwe emirambwe itwe itwe we are walking corpses kwonka atwikirizane yes twikirizane ngu meeya wa north and your leadership LC councils and meeya wa city and leadership meeya wa south na leadership you need to sit down ahabw'okuba tibariiha emirambo omu south bakagireeta omu north. Ebe tomorrow nangwa kyabaasika tomorrow we sit and agree abantu ba Kanywa batunge obusingye n'abahandi batunge obusingye n'aha Thank you. Emihanda ebiri ei naabuuza, hariho sente zaaregire omu itaka erya Cemetery, hariho eitaka eriri Kaakyera, kukira ekyo ebi byona ku biriba bitakubaasika then habeho special fund y'okugura erindi itaka riri independent kwonka abantu ba Kanywa tibakuza kuteekayo emitumbi. Omu kanso niyo emwe enshonga nk'amataka ga gavumenti agataine byapa, obuheereza bw'eby'amagara, obwegyese, entindo hamwe n'emihanda mibi, okuteekateekyera orurembo, eby'enshorooza y'omushoro hamwe n'ebindi nibyo byakira kugambwaho. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.